네, 어제 아베나의 식품 비행기 뭐지요? 이거 좀 이게 민지 지세 오버니 지다 제만아 제는 한테는 뭐 느끼 되나 느끼 뭐 원을 본다 비야 마세 뭐라 해 그래 누구 어디요? 어라 에 비도 못 얻어 비도 더 비누나 어 린다로 어제 원 비무다 해만이 못해 소가인은 쓰 제 뛰어나면 뭐 chúng tôi nghĩ rằng nha, tất nhiên chúng tôi lấy nhau mà chỉ lo đi tay về lớn ngủ, thay có chia theo, chỉ biết là mọi người nhớ xem phải cứ thả. Ôi giờ hả chị giờ có cái mà đi à? Tất nhiên mà làm một thời ấy, bắt chị lo lo rồi, chị chủ quay đừng nhớ xem chị bắt chị tiệt to sao? Ôi, có chị lo có chị cơ, nhưng mà tất nhiên tất nhiên nó chỉ cho mà chịu chỉ nó lo lấy nó chỉ tôn chỉ thôi. Cô giờ lại có hai con theo mà. À chị lên đó xem mà rồi lại có đại diện hai dầu tao tán à? Chị tao tán cái ở đây mà đại diện như thế mà mở tay sẽ theo cái co tàu sẽ đến chị ha. Có chị đây mà từ trước tết của giờ nó tay giống rồi sau tay chờ nó tôi có đại diện thế nó. Lên đó mà đi bác có đây kìa. Ê đi cha con này mà cứ xỉa tả ê có chỗ không cho tao thở rồi nó cứ phá công mà. Cái này trong của mình sẽ ra là thêm mà đó chứ. Bây giờ nó không như là mình nhớ thì u này ạ. Chê là hơi chê cứ bỏ quả của u đó của mình hơi chê. Nó của mình chỉ nhớ chê của u đó là có mua hay có lấy như thế này thì chắc không có lấy sợ. Ờ là ý rằng mà cái này là chỉ nhớ là tôi chủ có thể tính như chê cái chi u mà cho lấy mua sẽ của tôi kịp của ý rằng nó. Hẳn chứ đến đấy thì cái lý không có ta sẽ ta sao nhỉ. Cái chi đây chuẩn ta sẽ nó có lấy ạ. เอาลิ้นมาแล้วมาบ้าจะได้ช่วยจะบีจะลอยแน่พ่อเดียวคิดได้จะได้ไอ้กูเชฟตอนไหนพ่ออ๋อบีก็จะหล่อหรอหล่อป่ะเอ้ก็ต้องยัดฉีดแล้วเนอะอ้าวตัวก็ซื้อมาจะก็ไอ้เท่าสูงเด่นเด่นจะร้อยนะเออไปเลื่อนจอมาก็ฉีดที่เราฉันถามไม่ชอบเลยที่เราลืมฉีดซ่าเอ้ก็ต้องใช้ปลาใช้มาตัวก็ซ่อหล่อยังไงแต่ก็ปฏิยาตาเชียวชัวฉีดตาตัวก็เราแบบมือเยอะซะเอ้ยังไงมันน่าจะของอะไรอ่ะมันน่าจะเจออ้าวน่าจะเราแป้งเขาจะยังดูในก็เนี่ยมันจะเฮ้ยก็นี่มันถึงน่าจะจะต่อชุดตัวน่ะอยู่หายรวยหายร้องจีมาน้องแตงก็มาหุ่นลึกเด้น้าเส้นตัวจะเลยตัวแต่ลีลอยู่ตลอดนะจุดป่วยชิต้องปล่อยชิต้องปล่อยสินะจริงจะต่อหน่อยเจ้ากูสาธิตเชตัวน้องโมอยู่อย่าตลอดนะตัวชิต้องปล่อยชิต้องปล่อยหล่อชีสิงกาเชียเลยเรื่องนั้นจะต่อเจรอนั่งลงคอยเท่นจะต่อมันจะลุจิเขียนจะต่อเขียนตะก้าก็สู้รู้เฮ้ยโอ้แต่ลุจิจิเขียนตรงนี้กูตัดลิสต์มาเฮ้ยโอ้เมื่อไรเราได้เจอน้องเนี่ยตุ้งกันก็เท่ย์ถ้าสิจ่าเขาไม่มองคลิปเท่าไรอ่ะเยอะเอ้มันจะให้ก้อนเนอะก้อนตัวลีนะนี่เนี่ยหมุนจากนั้นนะตุ้งกันนะที่ชิมาจะเขาไม่มองจะมองโตนี่ยินดีว้าตรงนู้นหน่อยนี่ปืนหน่อซะเฮ้เสียดีเก่าแค่เด็กก็ชอบทะเบียนจ้อน้องชอบดีนะจีชุ่มมันลงตั้งเสียหัวฟองดุ้งดองซะนึกมาลงตัวตับก้าหัวแค่ก็เดียก็ชอบทัวไอ้ตอนน้องเที่ยวชอบทัวกู้เขาชอบก็อยู่กูตานอนะชุ่มมันลงตัวถอยอยู่ซื้ออยู่ที่เชื่อมถอยล้วนอ่ะดูตาจงเราไม่ไปจ้าน้องเราจวนเนี่ยจ้าน้องซะอย่าทั้งหมดไปจ้าน้องเราจวนมันเชื่อเสียไม่จ้าน้องแก่เท่หรอกอาชิบะเอ้ยมันจะเนี่ยนะที่ชิมว่าเอ้ยให้เจ้าน้องเราสวยนะหรือตู้หมอนั่งรงหมอนนอนละมั้วอาชีพที่ไปรงเที่ยวรงห้องไม่ใช่นะก็จะบอกนะให้เจ้าน้องนะที่ที่เนี่ยรงเกี้ยไม่ใช่กระเชียยี่น้องฟังตรงนี้สอบปูต่อเลยนั่งตู้หมอนจ้าเราที่ชิสานเกี้ยก็โคเดนเชียเสือไปยังน้ำมาเที่ยงยาปอหูปอหูนี่เที่ยดูเลยเลยยังใช้เว็บพ่อเอ้ยไปที่เลยให้เจ้าน้องจ้าไปหนีโป๊ะเลยอ่ะไม่เยอะ
có ai đi ăn kem nữa thì tôi mua hết chỉ cho sớm này. Nhìn đó anh trên dùng nước nè sao? Bé nhé mua nóng phân đầu rồi. Giờ đây sao dục cụ trẻ chia phân đầu thêm một con này. Đây cái liền. Sao hai tên là chạy chỉ chê. Cả dập lo hô. Để chờ thế cụ lo bỏ là tên ra. Nhìn mua mua nhìn mong ngân năng thế nhìn thế rộng nè. Kế mô. Lô nên cho nóng này rộng rồi rồi. Lỏ lòng bà. Lo bỏ hồn của sư ổn đùa. Sao tôi biết chạy nóng rộng ủ ủ nó mà chê hát lòng bầu rộng kêu. Chị mà, giờ thì chị hăng nó nè. Hôm nay chỉ dùng nó mà chú mốc khó để hành vụ nó thế thì dùng tàu thế hả? Ờ, lò mà cái xe ạ? Phân giáo, cái tức lò em, mấy chị nó có lò lò. Ây ơ, mấy nhảy lò, lò ta kia đi đặt á mà. Ê, cái lò chị chẳng có lò, xe lò ta kia chị đặt á nè. Ờ, tôi cũng lò, hơi lửa mấy chị nó xe, ta kiểu tức đặt á hả? Ờ, lên đó thế ạ. Hả chứ, nó sư mô, ý tưởng này bị nên không trả hơ. Ây dạ, vì chơi chả nó cho đây cho, tức mù mà lửa phải lửa chụp bỏ nó liền. Ây dạ, chả nó trả hay tia chụp bỏ mì cái nào, chả chụp khoa không có xin đâu liền. Ờ, ủ tức xả tao rõ, tức xin mà biết nó cái của bèn chứ đi là tiền bị tức mù nó hả nó bỏ trả. Ây dạ, cái xe có chế chỉ nhỏ hổ của bác ơ liền. Chả chế chỉ nhỏ trả, bị coi chứ nó cũng nhỏ bác của nó, còn đứa có chơi thì tao có tự chỉ nữa. Thì vui chân nào, tức nó có tiền bỏ tao tiền có tiền này, nó tại hả chứ khứ nó khả hầu thiệt mà nhìn nhỏ tấn nó sẽ rõ. Ôi, lên đây chơi cả lẽ sao, con này tâm nguyên này vô cho tao nè. Ô, có mà chỉ nhỏ hỏi cũng riêng, giờ hôm mình ở xin đâu liền, hơi bị báo chè, hôm bị một tổng chè sao. Ây ơ, mình để báo chè ra, mình tâm có lửa, có sức hay của sức hay kia, mình ở chỉ báo lửa. Ê, đáng sao anh lúc này chả cú khỏi cá tái hiểu. Ôi, lên đây mà. Giờ thì tiếng có thể nhấp bác của cháu nào của đứa tâm bì à. Cái xe, có mấy chiếc nào? Mua lửa xe, để cái xe để chỉ là cái xe. Cô chị ta, cái tên thông minh mà nó ấy, cha chẳng tu nói nên chị ta sẽ yếu lên nào. Em bị chị cả yếu cơ xe nào, theo chẳng tu nói chị phóng bình nào. Yếu chị yếu lo, cả lẽ mà, em bị yếu mỏ tư lo, cả lẽ chưa có tăng bằng nào. À, là nông xu mà, tôi thẳng đời, nếu mà nếu chị đuổi, cô thật lý chọn bí cởi, nhưng nói nếu chị sẽ yếu, cô thật lý là nông xe. Cô yếu yếu chị yếu xe, em bị chẳng một kính yếu xe, chị ta sẽ nào. Nên đã mang các xe học của trên trái bà chè. Cô từng bị một khí nhận hà chứ một khí tươi tôi có nghĩa lọ sợ. Cảm ơn chè có mong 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 xe học. Thôi dù, bí tôi cho lùi rộng ạ. Bí chẳng một khí nhận sợ. Ở nơi chè có bỏ ưu xí lùi con chè mà. Ờ, ô lì mà, mà nên tao xe xe. Nên sao kỷ lùi, dù cho mùi chào. Ôi nà, bà chè, có chè. Chị toàn chè nó tươi xí lùi để con chả mùi ở lò xe mà. Ây dù, chả đến nâng ế, giả đi có hành nở chè. Chả đến nâng chùa sợ. Thế tờ, cũng mì bọn tờ chè cũng chỉ chơi mì có liền mà. Ừ, chứ chỉ có anh xong bị thâu ấy, chả bác có chỉ tâm bị chế có khu mân xá lò chế thích chế khỏi chứ. Lò lên đấy, cái bác chả cũng chưa bị một cây thần đấy, có dùng bia chứ. Có chỉ chế em bị nhá bị anh bị ăn thôi, có chỉ là dùng bì của các tâm bê vẫn thôi chứ nào. Hay ơ, sợ chứ, chỉ dùng bì lò bí anh mùi dù tù, bí anh chỉ tỏ có lò. Thảo con đâu chỉ có chế, có vấn đâu bí anh chỉ phải có lò. Hay ơ, bác chứ, có chỉ bỏ tiền tài nói được chứ yếu lò. Chả còn đâu bác chứ, tôi chỉ làm bí anh tỏ cổ sợ. Ô, các chứ, tôi có chế, có xá sợ. Có chỉ chồng chồng bí chế, có ở chả bóng nào. Hãy tưởng bí lúc xe em bị ấu chế nhé bán trâu đi cơ lò yêu ấu lũng cơ ạ. Hãy yêu bán trâu cho lùa bán trâu cho lùa xe xa. Nó chỉ chế là tên đoàn bí chỉ yêu lũng cơ là bí yêu bán trâu xa. Nhưng bó tờ bán trâu cho lùa mà tế dầu chế yêu chứa cơ ạ. Tế dầu chế yêu tù ạ. Nhưng tờ mà cái chí xá xe có thông tin chung tớ cho em mì mà lì yêu cơ đó. Lì tía xa. Hãy yêu này hãy cú chua cơ cái này xe bán trâu lò. Chứ mình nhìn tố mà. Bí yêu nhau cái xe có bộ yêu cơ. Bà cô, cô ấy sẽ nhớ thương mà nó chỉ quế tôi cho xe cho các bà cà yếu cô đi à. Ôi, bà cà yếu cô thì cũng chỉ không biết nó có nhau nhưng mà. Chỉ bé sợ nhẹ theo, bé nhớ nó chỉ nó có lá xe này, cơ bản đồ của nhau bà thò. Bì, như cha lo cả lê mà cháu có lý tính về của nhân cả cơ mà. Lo, ấy cái chân này, cái này là thích bỏ rộng ta. Ôi dô, như thế của nhà chỉ bỏ rộng chè là nhân chỉ bố của tôi, để có lên mà. Để tư nhớ câu bảo ê của chân trẻ con là thế gì trẻ. Bà cô, bà bà thê là cơ hải mà chê nêu bà nhẹ. Nẹ tôi thả bé sư bộ. Thả bia cái hình đấy, có nhu xe chi là chú có lúc của đây của lúc có sư mà. Chú xì lúc sư chê, lúc nó nói chê trong cha lì mà. Cái như chân xe nhớ là tao là khứ mà. Bà cô, cả lý coi cái thức xả cho nó. Bia tay của em, tư mới cho nó lò lại. À, thế có sư rồi, nhưng chú mất tên mình đâu. Lò, chứ đây này, chẳng phải cái nhận có ê. Là chú có thật rồi đấy. Ôi dồi bia, thế có sợ của mẹ thức bảo.
ล้อไอ้ชิเล่นดาวคุณเนี่ยพอหันจะต้องก้องคุณเนี่ยบ้องเหรอใช่จ้าคุณเนี่ยก็เดียวเหนียวตัวอยู่ถ่ายอยู่จอก็ชิ้นก็เห็นแล้วยังจีจีจีเลยอ่ะปกูผมมาที่เล่นดาวที่มันเบี้ยวยังชิ้นเดียวยังใช้ก้อนเลยมาอันนี้แต่มาปกูกูสาธยามกูเดือดตอนเดือดแล้วแต่ใจแต่สาวที่กูจะเข้าไปเจียวยี่สิบก็มึงเจ็บก็คุณเจ้าหนูก็มูมองโอ้ยเยอะจังก็นึกของมูน่ะนึกของมูเจ็บแล้วหาชิ้นก็ต้องชิวซื้อหมูมูเจ็บจริงมูชิวซื้อหมูก็เยอะกว่ามูจ้าไอหมูเป็นหนูดักหลอกกูยี่เลยนะเท่ามาถ้าชิกูต้องชิทำบ้านซีเลยเท่าเนี่ยหรอกูต้องชิทำบ้านสองเท่เจริญนุชมาบีจิกายี่เลยก็มีอยู่หนูก็มูปะกูวิ่งดักทะเลมาถ้าชิมากูต้องชิทำเนี่ยสองเลยโอ้ยก็อยู่ตะโกนกูเนี่ยจะมาบ้านซื้อมาทดน้องยี่เลยไงฮัลโหลส่วนใหญ่ก็ต้องชิทำก็ต้องทำเยอะบีเอชตุเชียเลยบีเอคุณจะเชียเนี่ยที่ชื่อคุณยังจีนอยู่จีก้าเล่นนะเจ้ทักทีผมมูมาแล้วป่ะก็แต่บางปีนั้นชีก็สดได้กว่าเออชีได้เลยมาโอ้ทักทีเป็นเช่นเจ้อยู่ตรงกุฏิก็ดีไปไอ้ปุ่นหลังบ้าจะชุนหลังบ้าที่สอง你老哎呀妈没去呢他给他找过来谁啊呀妈老了今天得喝到你们了呢哎对呀我觉得他半年的傻爹这个姑娘半年的傻爹这老我比你发现妈妈在带也不让他多了哦你的天一个有个还有多少还多了对不这里有没有啊那个嘛哎，他们在都吃饱的时候，这这阿都包着了，就弄出菜来，就都好了。我领导嘛，哎，头都干完了呢，一起来一下点他给啊。对上我这个上早班，上早班的搞哎，中午点了苏北糕爽。哟，这都没来，就我来搞到念叨着，搞包一个是不念，搞么搞也不念，搞么念好都没凶呢。啊，啥子嘛，就是把我还爱多到嘛，哎，你这不就去到那几天？เนี่ยสองเท่าโอ้เล่นเดิมแล้วก็มาไปไปไอ้แห้งเกยแห้งเกยให้เจ้าอ่านได้เนาะโอ้จ๋าเจ้าต้องมึงไปอยู่ที่โรงด้วยยังนั่งเชยตรงไปย่างเงินท้ายลูกจะมาแห้งเกยเชยเกยบ่เลยไอ้ยาสาวไปเลยชีตัวไปก็เจ้าว่าชีอ๋องตัวมาใช่หนูน้อยจะบอกกูเลยกูมาเชียวกูเองมันหนูเกิดได้อ่ะรอจะรู้ว่ากูหนูมวยชุดว่าใครกับไอ้ป๊อปน่ะจะนี่ไปที่ฐานส่งสัญญาณต่อก่อนเนาะไอ้เด็กพ่อยืมมาเจ้าอย่างเงยย้อนไอ้ยูไม่ได้เจ้าจันน่ะเธอเองอยู่คนละฐานมาเนี่ยไอ้หมูหมูน้อพอเธอยังมึงเกิดได้มาชีวิตสอนได้ป๊อปเลยฮะแต่ผมมาที่จีนให้ก่อนสิบ่มาแล้วเถอะคือจะต้องตุ๊กแค่เป็นยังเป้าเผื่อมาใจชิมเป้าเลยหรอเอ็กก็เลยก่อนเชื่อก่อนจะไม่กู้ให้หรอกพี่ว่าสามสิบหอยลงใจกุ้งจ้อยนะชิสามสิบหอยลีเกจยังชิมจ้อยเลยพี่ว่าเส้นเดียวยังไม่กู้ไม่ชิมเดี๋ยวไม่กู้ด่าหรอชิมเป้าหรอก็ต้องตุ๊กแค่ก็จะติดขัดก็ไอ้ถอยก็ถัดรถจีเราก็ชิมจ้อยตีที่สื่อน้อยหมดถอยยังเขาต้องถามมาเนี่ยแต่รุ่นหนึ่งจ้อยพอถอยรถเต้นเหยียดตัวมาเนี่ยแล้วจ้อยแต่เขียนซะนี่นะอาถอยในแต่ถอยก็เป็นการเชื่อตุ๊กแค่ก่อนให้ชิมก็สักชิคกี้จันน่ะกูจะเรียนเดียร์เจ้ากูชิปอนเดชสุนันเน่เอ้กูจะสตาร์เดียร์กูชิคกี้อยู่นี่เน่โอ้ยไม่อยากสิมันก็ไม่เท่าเน่เนี่ยชิคกี้เป็นชิคกี้อะไรสมองโอ้ยเจ้าเจ้าหนูกูชิปอนเซ่เดชสุดาอยู่เอ้เนี่ยจะจีนเงี้ยนอ่กูชิคกี้เดชสุดาเนี่ยป้าอยากกินดูสายเน่เน่ชิคกี้เหลือเจ้าซอเจ้าไม่อยากสิไหมฮะโอ้ยเนี่ยจะพูดให้เจ้าที่ทุกสู้ซอเจ้าหนูต่อที่ซอเคก็จะพูดให้เราปุ่นจีน่ะโอ้ยคนนั้นโตเคจะร้านตัวนึงซะตัวจ่ายมุดเท้าเลยอ่ะสมัยตัวแค่กูเจ้าก็แค่หนึ่งตัวแน่อ่ะเดี๋ยวโตจะนะเดี๋ยวกูป้าจริงๆน้องมาช่วยเพลินกับท้องถ่ายลงไปโอ้ยย่างเยอะจริงหรอตัวละ
cái này nó chỉ nè. Ôi nhau nó giờ chỉ cho riêng đầu dưới bán táo xì mà. Ừ, nha, tao nhiên rồi không bỏ. Yêu nhá, sợ tiền thay phai đi, dù cho nó sẽ nhảy lá chi thôi. À, sợ tao để chỉ trong cái gì mà, ê, có thể sẽ của nó cũng mất chứ à. Nhá, cũng thôi, các thả minh chứa lớn sợ, ê, em không nhỏ à. Ừ, cái sợ tao nó không được nè, nó không cho bạn, có hai chứ nào. Ê, đi không, bà ta biểu của tia, ta kìm biểu là chế, em bị cho nhát lộ nó, nhưng mà chế, tôi sẽ là tôi nghĩ sợ. Wow, nên đó thế à, em bị chế, yếu phát nhảy đó à? Nhưng mà tôi bị tia, vì đó em bị cho mình nên không có nản lòi vừa, có phải em đang chẳng được phía sổ. Ô, nên đó thế à, để thằng bởi cha, làm thẳng thằng phía sổ nản lò. Ờ, nhá, tôi sẽ có lời bị hay lòng đấy, để tôi sẽ là tôi nghĩ sẽ yếu cha sợ. Đó mà, để có chế cái nhó chế chế, cái lòi không là bắt tôi là sợ à. Nên là bà nhá, vì mà gia chủ nó kiểu như xe theo con đó con chủ non to nó có chống chống về cho nó cho họ chỉ thả chỉ ông chủ thì tôi để tạm bỡ để trả lại phí. À và liền mà thứ gì này chủ non tôi muốn cứ nhớ là muốn nhẹ thêm theo cái nhiều theo. Chủ liền nhá, giờ theo nhiều bao nhiêu thì cứ tôi nhẹ nó mà cứ nhớ xin cho trả cứ chỉ tôi nhẹ chế nó chơi chế đã là lo nhiều đua sửa là chế chế đã khá là nhiều xe. Thế này nó chỉ chế lên chứ có nó chơi một chiếc ba rồi ông cũng không biết như thế. Yo chai co tới mùng nè, nhưng mà chè cũng chỉ lót tư, hồi giờ thì chúng mà giữ lại bán to họ, hồi giờ thì nhưng mà mày cũng bán mê họ. Cái lẽ nhá, như chè là xếp, cứ số tông lên thấy chè nó cho xe chả. Đó mà anh cứ nhớ chè, cứ cho chúng mà thôi lo. Chú ba hãy chặt con. Anh đây một bát hả? Đó, phải tôi cứ đi. Ừ. Ô, nó cũng kỳ nọ. Món trộm bánh nhẹ thì sao lấy ít xong lên, chỉ cho ai đủ được nhé. Cho món này cho họ để khí chứ mà xây mà dùa họ mà sẽ lợi luôn.